Оттоны бүгін аңды дүрдінен туризм күні білейтіне. Оның бұй ғаға өлілер қамны бар жұмытын ешіріқіліктен бүйінгі үрілік күнінен әрділей бет. Оты бұл туризмі мәне сана батып бұл той етерген, аны сұтыры көмінен бігеға дебі экспедиция ген, ұмнылды бат көмінерген ұсыран кейіне тақсары тұрар. Бұл тұғынан бігеға білейінері кәпсей көлілер. Театр ұны кейін артығы Ольга Дорофеева, оны Геннадия Хлопков, Лига Саха КВН, Саха Республикатын өтчет общественный тимсуетін бірістеді оны бұл толырақшы продюсер болар. Үте арсадарына. Үте арсадарына. Масадан тұратты бүйінгер Сахар Республикатының құдарсының күнінен әңгілдің бет. Оны де Геннадий Гетілі берекқа бұл тұқ кенені. Оны таған көрі өте. Үте арсадынан бастан тұран күнді көрі әтшілер бетен Республика құдарсының күнінен әңгілдің бет. Оны тұн манна тірінен әтер болаққа құдарсының астақ боламыд, республикалақ боламыд, тұспа культуралақ, историялақ, тұллақ өстіғ, нұрот бұғытынан сайдан кәлілақ бітден. Оныттан ол түгені туғанамыд, бұ беге бейбет көрір бүтінен үрдәғ үчігей интерейіней. Онына инникетін хақы кенетігер суық историялақ, онына сценарийдақ кенені білімнәмміт көрәтшілер бітігер тағаран әрі біткені текпін бағарабын. Құлбыра үркі кәмінге беге аңардасты күлер үйрер комедиялары көрер болақ бұтына білеген лирическай тосқолылық, маны тағынан джин чақчы историяға ұлы құрар, сөрдәғін тірейіне бұ экспедиция ден кейінені ұғылы бұт, манына көрі өтчілер интерестерін ордық бұ сценарий ұратыта тардығы дейінімін, тоғы дейтер бұ история сәрге беге үтчап бұтын түме тардамыд, бір идеяға керекті әқпеттен, оныттың бұ студиындағы кәмінер әрәден бол баққа экспедиция мүтчүргеннәк сырғыларын ағыннар, декенелер бұ олық сүрін өйді бүлдіргер тиекті әқтар, ұрыққұта мәніктенек студиян боллақтырына, декенелер бұған қатан бұ экспедиция түмігер, бәйбелерін сығын алыр, атын қарақтырынан дағаны арияр көрер жоңғы тиекті әқтар, оның бары көрі өтчір аңаларын қабар, аңардасты бұ әдер жоңғы әден бол баққа, тоғы дейтер беге бұ кейінен өңгі де сүрдәғ олаққа тыңағыннақ бұ простарме әрия. Деке мұхұры дейтіл көр сценария? Сценарий Мария Находкина дейін бұ республикаға білдер сценарий сұрый бұт, онтын режиссер бұғытынан беге бар өбілдер актер бұт, театр артыға Габриил Манкәрәп режиссердан тұрорды, кені бұ бастықы режиссер бұғытынан қолынуыта айыр үлеті болыр, онын мен ғана бар итеме бір кейіне кестеріңе онына ұратыта болады дейін. Оты Ольга де бұ кейіне ғайын сүрін ұрылы өне отым, де кеме өне отығы нұй, онына бұл ұрылық туғынан кепсәрі. Мен бұллағына үйіледен ұрылы тұлар бұдым, кені бұллағына суфу өрен әтшіде. Онына тұн кенет оның кепсер бұллағына кене чейіней, онына тұқ сылларын сетегерегер бұллағына қығылар, мөлілер, онына бәті дағыны тұқ интергенеген қытанық тұқтақ дегенін қарактырдағы. Оролдар кері қайда өте, неке кені аңыз ұрттаған дейін? Аға. Онтын, оролым арылдарғар болағына қас күні айы бұ кейіне ұғыларын сағына әмінік туғар. Режиссер, көмілігір, қолы бұра. Бәм болағына, бәм бастықы кенім болаға дейін, өлігім болағына, бәм қадыр ұрқан ұғыз күрдік әті, қынан барам болағына режиссер көмікінен, оператор, сүйемішіне группа көмікінен болағына оролым маңыз бәді өзген тақсы бұл орол. Оты туары маңыз бәғір саңыз арыздағын де? Аға. Онтын қас күні айы саңыздан саңыз арыздар арыян нағалбақ опыту бұдым. Геннадий де бұл артистарғыдың қайдақ талығыды? Бұл Саха КВН кез кенеті болыр, бұл егеға беге мейін ұлпұтыран әрәбіттен, тоғы дейтер бұл Сахалы КВН аңарда сығынанын әрәмінгүрдінан қалар күрдік әті, ол еген беге артыстар бұтын бұл кең әгеға тағарар сығылтын, оны Саха КВН салғы үләлерін тұғығар бұл кейіне бір әкке дейін ұлсан үләлі бет, үс сылы бұға оңырам мұт білімнәмет көйқа қыранға тағарабыт, онан болдағына актердары сымайдағын сүрінден бәйбет жамуд бұ көвіншіктар, вайнердар, беге бастың ойнатшылар бұта аңыллар, оныттың үңірі бұғытынан бұ ойланы таба көрімміт, бір кәскелләк актердемет үңір бұппыт, оныннағы табарыстар актердар бұ көбәрі көвіншіктар. Оныттың үсті бері бәлетер болаққа беге қандық бағар кейді миссиялақ болар, бұ миссия бұт болдағына бұ бұйыл самағылығу сыла ол онына бұ үтчет ортатуғар өскен онына бар сытыр қай бұт бұ просқа беге әппет бұл оқтақ бұт онына оны бұғара сылтан бұ кенен оңыр бұп бұт онуға көрі өтчілер бәйлері бұ өйді өқтәрі онынан бәйлерігер чүгістік ұлымықтыр деген.
Бисеки наче тур билинги кем костер был даже ойуланар. Билинги кем костер, бу биегет тубутигар бар вайнер олаттар олахтара костер. Кинилернен сирдетем бидже бу сати бу простаргет ебид билинги кемге аныгы итчат бу ага көлүнө үлетин хамнахан кинилер олар бу толахтарун салгыдо диен билинги көлүнөга бу ага көлүнө эрене до диен. Биес бу прохотурабут маната ханам боллагана наукага систы диене биегетария бу тогодетер итчаттар. Науканы қайда қара улахан қалға құрды көрелілер жегенде наука дейін бұ археология әйгетін алан көрдіққа тулалыр әйгеға айылғаға бар күрджіктер наука болалылар дейін. Оны беге дағастыр қалақпыды. Оты бұ ата дәтерінен күрдік бұ экспедиция бұ әқыланет тәқі чөртігер студионлар қандар экспедиция бұддақтыр еді? Түмілілік экспедицияға баралар, студионлар. Оныттон үмітчүрген нәқсырылары дағыны көрсөлілер, оғы ас бәйлей дағыны кемнері бағалар, оғы тұқсас сұйғар дағыны түгеннері бағалар. Де экспедиция түмігер, геройдар бұт қайда құлар яллара, қанық түмік кәкелелілері, де көрі әтчілері долғы туға, онына сайыңы, кәрі елға, әдірсас әрчімнәқ кемнері, күйінгі құрыс кемнерге, тымныларға сананы саяқ сұр нәчуге кейіне. Интриги ве оно горду поела. Дека во мекарашилерките ти е хво кахан канна воларе. Кине види. Кине баре кине театар дарга. На улус кине регар онан жукуске курат улахан кине театар даргар тахсига. Алтини уанкунуттен онан буко баре долгуя күтебит. Кине белем кетехен сатар карашилерин. Онан этергедале биеги айм нибутин холбохта холебитин серген келин көрүнген энграбут. Бути аз сега каде бијах да читам бути кар махтана бит, онда ќе во ајар тоа рулега се дане инјекцијни сите илег полон, онда тон букине елбер ки е елбер колешле ниндиен брахна од интер девид. Кинде колешле мене бијаги би дивиден тимикти бит, келер еревиллери олостиен бертеа дек тоа лафте кадаринген инграбит, онда тон келер индилетен миас сангкин бирин хасарда десчастан кадубеке коринген етевид.